Dameni debatana sumurung sia saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi merhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamuna kada mangdainang hahanggi pinaribot selamat hari Minggu madihita saluhut na horas. Jala laos tikyon paburhatot tado sada sian perhadaru ni huriata memasuki masa pensiun inang tiurma baru saragi laos di bagasan sada persauran hita tumangi honahatan itu hatta imana tersurat di sada Musa 10:2 memuka mesiana sada rudi ayat 5 sonoma hatana. Dungi ninna jahuba ma maddoksi Abram bukas maho siatano hagudangammu dohot siatano hatubuammu dohot siabagas ni amam tutano si patuduhonokku tuho hubai peho gabi bangso nabulun jala pasu-pasuokku maho jala pabalgauku goarmu asa gabi pasu-pasuho jala pasu-pasuoku akan nama masu-masuho jala turwaku akan nama muraiho jala dapotan pasu-pasu merhite-hite ho saluhut akka bangso ni tanoon. Jadi bukas ma si Abram songon nanidok ni jahuba tuibana bukas ma doho silut udur doho tibana marumur 75 tahun si Abram dina bukasi ibana sian haran dungi dia raun si Abram ma si Sarai zolmanai doho silut anak ni hahanai rudi sudi nasina meton nasida doh zolma akana tinuhor nasida di haran jadi bukas manasida laho tutano Kanaan jadi dung tolhos nasida rudi tano Kanaan ima yanggo sahana huria nahina holongan ni rohani itu hatta di bagasa mingguta sadarion di pakulingi jala di pabotoho jahubado akanaung terpasu-pasu dehita saluhuna alai songo zolmanang terpasu-pasu dang di halomohon Tuhani pasu-pasui so di bagasan diri tabi alai ikon merdala duibana ikon mengalir tersongon hatani edeta mengalir dan mengalir buasa molo so pasu-pasui tudo sumai dohot lauk mati ala holanna mazakkon ibana dangolo marsagi pasu-pasu ni jahuba tudirina gabi macai tibuma kadar asam garam disi dalam mubang zolma dak tu maningaha alay ang gosabali nga tao Galilea alay kon marsagi do ibana tuwak ka persawahan dohot hauma
aka suaswanan dina humaliang gabi napudo ibana. Tabunang aka dekke termasuk dekke Petrus melolaw hita mardalat tu tao Galilea. Idon na molo aka kesehatan mardok ipakke do tudusan ni molo dangolo zolma mersagi nadong di bana olo mamacay tibo doho kadar asin garam di pamatang taon dungi gawe Roma kadara tinggi. Ima menurut aka ahli kesehatan. Jadi kotonggo hape bagi-bagi sagi-sagi aka ragam didengkan bahasa ni Jahuba dungi sehat maita. Termasuk mai akan donor darah rupani songon na sohyaro memang binoto na donor darah gabi laos mitop nguluna. Dari ada gabi hirana diperbaharui do mudarnei lam liling lam ias jala gabi minar nang buhina merhite-hite donor darah. Di pasu-pasu hita asa gabi pasu-pasu tu na humaliang hita. Amang inang di jo debatado si Abram nakaning mulut pamanat jo sian ayat sada adong tulu kategori lingkaran tempat ni si Abram ruar. Perzulu idok ruar maho siatano hagudangammu. Perzulu do idok ruar siatano hagudangan. Tentu macai luas do wilayah ni hagudangan na. Tersongok kita berpani melodung magudak kita denguluan. Pasti lebih luas do wilayah na tadalani. Alai lam tabba mamuseme nasyani bukas maho siatano hatubuammu. Lam tabba met lingkaran inganan harwari. Desa na lebih luas, tu na lebih sopit sautik, alai lam buhul mamuse di bagian C ayat sada, bukas maho siabagas ni amam. Mulutanu hagudangatta mungkin ba minimal hita na medanon sudido raon mungkin sahatu langkat, sahatu medan utara, doho tu dili serdang. Alai molotano hatubuan mungkin kecamatan Medan Timur, manang kecamatan Siyagul, do lan Nasing. Manang molo bagas ni amam nin narupani totu irti tulume mang najalan on do lain-lain. Jadi sian na lebih luas, tuna satu nga luas, doh tuna lam sopit, ikon ruar hita nin nasyani. Laho mangoloi Jahuba. Mulai dok ruar sian hamu kamanginang lapatana ruar sian ihot-ihot ni portibi. Laho patuzolohon sakap ni debata doho lomo ni rohana. Ikon gabe ruar dosi Abram sian inganan na terkungkung hiani bana dia ka penyembahan berhala di nahumaliang ibana di tano hagudanganna di tano hatubuanna doh di tano ni amunga ala sudedo inganan na di ur saat tidak ngadong kupeang kona prosea tu debata Jahuba siabram do peang kona perzulu nenijo debata bukas sian hutai. Nang keluarga pe si soba debata si lebado. Isarana molo taingot amunga si terah. Gariada dak kolam marsoba tu debata si leban. Gariada do amungai manukangi debata gana-ganan. Songoni dohot keluarga na jumono tu ibana bapa udana nang sinimrod na di kejadian 10 sada.
Holan na mangalo sakka mi Jahuba do sinimroton. Gariada ido ibana do ay terbehahorwa hamuliaw ni debatamunay. Mulu tapazongzong benarababil hitape boydo tumibos yan debatana sinobanay. Ikut dari konon ni si Abraham do akka keadaan, akka kondisi, dohot akka pamuji-mujion tunamar debata silaban, asabui ibana mangulu, rap dohot Tuhani, dohot manguloi Tuhani di bagasan ngoluna. Huriani tuhata di ayat onom ayat opak naking di pabua di si sehari-hari mabukas si Abraham di jauh debata. Ima tongon marumur 75 tahun. Berarti ngapastilan sion ukuran saunari si Abraham pada saat ini. Mulu ukuran lansia ni Medan Sudirman ono pulu satu gijang. Berarti umur 75 tahun si Abrahamon sasitonga betul-betul nunga persiapan moloro Tuhani sasitonga majuibana khobartu umur tasi nuai. Jadi nari arina lewat tiki marpungu hamido lansian huriat taison hudok isi masa kita nang marumur 75 tahun. Asura ro Tuhani majo hita lau maho haruar maho tutano si batudu honok kutuho mamukahu tain narupani da ngapas ti sudi keberatan akka nakon na dohot akka pahupuna. Tupa donon nama angau bau tano honya namang selaru pe homer deleni ho tupa non namara muruk mara sudiaka pinoparna tu iben. Alai pajauan ni debata dang marsigatung tu umur. Di pada nai baru pe boydoro debata majau lahu mangula pukul sia manugut pukul 12 do pukul 5 botari. Rabdos do upanyong. Naro pukul sia, pukul 12 doho pukul 5. Upana do anggona dos. Alayau yakin do kamanginang anggo hasil kinerjana dang dos. Naro pukul sia doho pukul 12. Iban na molo pensiunan non inatasi tiurma situata ba tang dos uparinaro marumur 30, umur 40 doho umur 60. Alai Jakarta donggo dung lau pecius sekerijo pas 50 alu umurra dung Roma tu gereja amang. Nung atakas sudah la paju ni debata tuau. Jadi kon pertibaku kamur ma au gabi situa. Jadi learning ma 3 tahun. Dungi marum rumah ono 2. Dungi 2 tahun nari dung di pasahat tonani ai terus durala bergumul lamang dagai wisit tuaon jadi hadua majau marageda do mertikting. Sahak metu umur ono 4. Satahun na nama. Dung satahun na do ma ayah diga biya mangakan oposoi. Anggo hamyak kanau tumuon mangaleho pu dan nama inna rupane. Jadi ujunga satu na pensiu daksau ibana marhubas. Ibana malo adong akan urang no situat takamanginang di gereja ta so tumpolai pilit tamu umur 60 rupane. Mang daun umur 62 melubui batung na sangat produktif ima. Asa sanga ibana mameleho derina dohot guguna. Jala au seudok do dauro muli manodo akka perhalado akka naburzu nadong ulaonna nadong tikina nadong guguna. Jala mano
bisuk, pistar. Ala di hutan nami tonggong sa bali nga songon na Jakarta muludung nga dong songon na dong otik songon na oto-oto so otik manang na dong rupani songon na dudong barengo dangol mabakuling nung nga cocok bio namang matapili gabi situ. Apa edung gabi situ ay bana? Romay mana mo se maddo ay songon na sorong go hidamang situ namion malo inna mo se rupani. Happy bana do nalaho mamilit. Aurang say bosan nao mazamitahon pengalamak ko di Sumatera Selatan Palembang. 2 Profesor Dr. Tiki lulusan Oxford University. Dungi anak ni sada guru biasa do ibana. Alay ibu ibana satu Profesor Dr. sian Oxford University. Dungi gabe situ ibana. Buasa mang ni umma. Ay tung song gua mang kemungkinan buhay hami marsikola. Jangankan di Indonesia, tapi ini ke luar negeri. Anggo sian na mga sahon na dong dinong ngamyodong. Dangarong mungkin ya mang. Atong alanya haro, ala basa-basa ni Jehovah do. Jai tong lot samuma, rap doh keluarga doh we ngami. Nunga dituro hami gabi, situa. Alay opetong barang jolma na iri tuson, may do. Oto na amat taon. Pola ma dokter, mulu gabi laho, situa. Sayang ngayate, lamalo jolman wang lamaoto inarupani. Hape sa sitonga, betul-betul lo naripakilalahon ibana, pasu-pasu ni Jehovah sa bingo, ubahin na di luas debatay ibana, maduma ngoluna, maduma ng parabinotuan na, songonin ang diak kaulaon siapa hari. Songoniro ng siya Abrahamo namo akada mando day ng ruar ma siyan akka ngolu na rubi ngolu si debata si leban ngolu na lilingi siyan among nga si pelebegu na malo marulaon akka aziazi dohlan na asing ruar may ba na siyan urkasdim malo menurut sejarah urkasdimon ima Irak Sinwaeng. Sahak may bana tuharan, jala ima menurut pengukuhan sejarah, Syria, Dohot, Kuwait, Sinwaeng. Berarti kalau di bolu siapa rahab hape tano Irak, tano Kuwait, nyon, laho sahat ibana tu, Jehovah mangoloi hatana. Anggo di hitabatak argado tano hatubuan, argado tano hagudangan. Iban na molo adong akana modding di Jakarta, bulang akana modding mula tu Samosir. Dai holan kuburan manreng gudang di Samosir. Molo roa ka hodongat talak barak dan gereja rupani hebat. Hakabipi banyak kali salibnya di Samosir. Hape di baka salib naung mati. Tike bangulu dang marsalib. Alay dung mati gabi salib. Nang di tabulok piak kanamasa namoding sa jujuk do masuk mabibilon tu batangay. Anggo tike mangulu dak kay bukay bibilay. Dung mati do masuk ma bibil. Basa binom minang ning rupani ay sohyay manamang madjaha bibil di tike mangulu. Ate behanon buhay ba nagay madjahay bibil dung mate. Hape niya nang wak ka na madjahay bibil ikon akana mangurud. Argado tano hatubuat di si Abraham tano hagudangan na alay olo de ba na bukas alaw margado tano sa bulon ni Todina manguloy Jehovah dito nga ni nguluna.
Hamuna kadamang dohot dainang merpada do Jehovah tu si Abraham ikon gabe bangso na bulun goar na terbarita tohodo bangso na bulun di mana jala goar na terbarita bangapas ti toho ate asa tu sonari pe sudi hita majujo goar ni si Abraham opungi akana persea. Dungi marumur 85 tahun. Saya ida si Abraham dang haru arong depe baga-baga ni Jehovah. Patar di baga sendiri ni inatai si Sarai. Dang mardengga pamatang gope umur 85. Nian mulalong pe sonari sada ima mardengga pamatang umur 25 ngatong berbahayaon. Behaman yang persaunyor rupanya umur 25 dengan pamatang. Alai do Jehovah dang ho do pada kutu ho nena. Dungi melo tajahan no sada Musa bidu 10 pitu di patorang maisi di pai baru debatama Musa padan natu si Abraham saat marumur 10 tahun si Sarah. Iko tonggo songon langit pinoparmu. Jala songo pasir di topi laut. Nanang dohon ni Jehovah tibana sasitonga mulai bereko bitang di langit dang boy uto-uto musanggup mangetongi. Mulai bereko bitang di gijang taili honomu ma Jehovah na maringan di habang sana. Jala mulai bereko bitang di langit, idom muda kanata orang ditongani akka hagulapun. Saud do saud. Merumur 100 tahun. Merdengga pamatang masih Sarah. Natuari moding inata kapulri hugeng na burzui. Sada kepala polisi na terbarita jujurna merumur 100 sekian tahun otiat narik. Berarti tersarupa dohoti mara umur ni si Sarau tiki mardenggan daging. Aku boto memverifikasi nak dokter mazo mengatusio biharu tutuna engon. Bui memaknayon. Alayang go di hatari tu hatak kotonggo dohonota dang adong naso terpatupa debata tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Hamuna akadamang dohot daina di pasu-pasu hita asa hita pe dohot gabe pasu-pasu. Merhite ahame merhite na olo hita mangoloi pajuun ni Jehovah tu ganup hita bi ruar sian akka debatakan-aganaan, ruar sian akka pamujion na politeis, ruar sian akka kebiasaan lama, dot karakter lama, lao pahibulu roha mangoloi tuhatay. Lapatan na dang boy hita hape gabi pasu-pasu tu na humaliang hita, moloso move on hita. Sianaka kebiasaan buruk pada masa lalu. Alaikon ruar dohita siani. Bahkan sasitongang go sian arta rugi ora si Abraham di mulana. Ayang go pewaris arta niya monga si terah ibana do. Gok harta warisan. Alai di tadi konibana doi asa dapotan arta na sohea buruk kibana. Asa dapotan arta na sohea matasi kibana. Marhite-hite persauran na doho debata na maju ibana. Dungi gabi pasu-pasu si Abraham. Alaolo ibana mangoloi paretani Tuhani ruar sian urkas dim lahu mangoloi ibana. Lapatan na saliling soolo hitaruar
sian zona nyaman nadong dihitabi, kita memang pasti sulit untuk menjadi berkat. Moloso olo doa kamat tainat pejabat move on sian hursina hudulanna nasangapi, tak mungkin dia bisa menjadi berkat. Moloso olo do akanamora tuat sian hamoraonna laho pazupang dohot akana pugus, mustahil dia bisa menjadi berkat bagi orang lain. Maka Abraham move on, morot sian hadirionna, sian hazongzonganna, asagabi pasu-pasu ibana, tu nahumaliang tutano si patuduholon ni Jahuba tu ibana. Habunak kadamang dohot dainang terbarita lo nang siya barahom dung ruar ibana siya tano hagudangan hatubuat dohot bagas ni amana gabe say pasu-pasu do ibana tuhuta na tinopok na ala ni hasation namar Tuhan. Dia menjadi orang yang bisa rukun dengan kemajemukan di mana dia berada. Kini bagi kita juga penting kerukunan ini meskipun dalam berbagai perbedaan agama, perbedaan pilihan politik, perbedaan suku dan lain-lain, tapi Tuhan memakai kita, memanggil kita membawa kerukunan dalam kepelbagaian itu. Jadi hujah-hujah ada di bahasa konsili ni dongata Vatikan, konsili Vatikan II, sangat enak menyimak rumusannya untuk menjadi rukun, jadi berkat di tengah keperbagaian itu. Disebutkan seperti ini, dalam hal-hal yang mutlak kita perlu ada kesatuan. Tetapi dalam hal ada perbedaan, di situ ada kebebasan atau kemerdekaan. Tetapi dalam segala hal harus ada kasih. Jadi di hal-hal yang mutlak kita harus tetap bersatu. Tapi bila mana ada hal-hal yang berbeda, dibutuhkan di situ kita menjadi orang yang merdeka. Tetapi dalam segala hal kita harus ada memiliki kasih. Seperti itu kita menjadi berkat. Maka ketika Paus juga tahun lalu datang ke Indonesia, satu rumusan yang sederhana, walaupun itu sudah sehari-hari kita lakukan, tapi itu cukup menggugah. Matahari tidak pernah bersinar untuk dirinya sendiri. Bunga yang harum semerbak tidak hanya pernah menjadi harum untuk dirinya, tapi bagi orang lain. Dan sebuah sungai tidak pernah mengalir untuk dia minum, tetapi juga untuk diminum dan dinikmati oleh orang lain. Alanido hamwak kadamang dohot dainang di minggu sadarion di jodoh hita asa gabi pasu-pasu halanunga di pasu-pasu jauh bahita merhiti-hitiak kaulaon, merhiti-hitiak ka kemampuan, merhiti-hiti pakubasion, talenta, pekerjaan, jabatan, pangkat dan lain-lain. Neng dohot jol mataruli merhiti-hiti asa gabi pasu-pasu hita nang tunau maliyang. Alam niyo suku-sukun na seko terus terenungkan ganu tiki ima nung nga gabi pasu-pasu au tudongan manang dang. Manang sebalik nga sotung gabi pusa-pusa ay beda-beda tipis do pasu-pasu dohot pusa-pusaon. So tunggabi pusa-pusa do autu dongan manang dang.
Alayang go di minggu ta sadarion akazol mana mertua mahita di pasu-pasu debata. Ala gabe pakyon na dohita, jalay paborha dohita. Asa gabe pasu-pasu nang tu nahumaliang hita. Di pasu-pasu manang inang situan nami na mangujungi pakkubeso muna sadarion ra buido nang sotokin uhirhonon ni inang tubaga sarroham suku-sukun ni tuhatta marhite na posona taga majalo pasu-pasu hasitwaw ni asa gabi sudo mauliate totong hita tuadupan ni tuhatta na perzuloy dokkodo laho mamarangehon parange na tama di julu ni debata doh di julu ni zolma. Dungina peduahon majalo ulaon hasituauni sikop. Dungi patuluhom mangaraduti sudi sian nasaroha doh gogo. Aupe yakit doi nang situope bui tolhas tu sadario mangujung ulau pakkubasyo muholan ala basa-basa ni tuhatta do. Tupa sipata donggo sahik di hitabi gabehirana diabeti tasatokin. Alay ternyata nang sudat sahiti. Lahu pauzukon ulota mangoloy hatani tuhatta. Di ini pasu-pasu Tuhan manang inang memasuhi masa pensiunon, rap dot sudi keluarga, marulupulup marlas ni roha, maka sagaton deng gabasa di Jahoba.